ya Marakisa o. Baba Suware ya Marakisa. Sumbundi Suwaro koto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي في قوله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخيرات ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أولئك هم المفلحون. ثم أيضا في سورة آل عمران: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات أولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baadiŋolu aniŋ kanuntelu, bii tuguŋ nte le mu Alhaji Seni Keba Gassama, muŋ be siiriŋ ali ye Faransi bankoo kaŋ. Ala la fondiŋ seereyaa niŋ a la deemaaroo kono la, kumakaŋo feŋ feŋ niŋ n be a fo la Faransi bankoo ɲiŋ kono la, baadiŋolu niŋ kanuntee be duniyaa tonkoŋo dingiraa wo dingiraa to, a bee si a lameŋ. Wo kuwo diyaata n ye, wo ye n seewaa. N be lafiriŋ n na kumakaŋolu fanaŋ hakkiiti, moolu si i la commentaire laa jee. A commentaire sifa wo sifa, mulu ha n ke hakkilintaŋolu ti, mulu ha a miira ko hakkiloolu be n na, mulu ha n ke jaahiloolu ti, mulu ha n ke kalamutabaloolu ti, mulu ha n ke hadamadiŋo kamaleŋolu ti. Parce que ɲiŋ ne be hadamadiŋolu la. Mulu mu ɲiŋolu ti, mulu mu jahoolu ti. Mulu be tobendiroo kuwo to, aniŋ mulu be tiɲaaroo kuwolu to. Ali bee si ali la commentaire ke noo. N be misilimeyaa fanaŋ daandi la ɲiŋ na, baadiŋolu aniŋ kanunteelu. N na kaseetoolu, mulu be bo la duniyaa kono la, moolu be a télécharger kaŋ, i be a ke la i la portableolu kono la, doolu be a laa la radiolu to. Wo diyaata n ye kendeke, n lafita message ɲiŋ ye passer duniyaa tonkoŋ luuloo bee kono la. Bari n lafita n na kumakaŋolu, i kana partindiŋ kiliŋ taa ka a laa jee. N lafita mulu be n na kumakaŋolu laa la radio to, i ka a muumee bee laa jee. Parce que kumoo hogo le, niŋ i ka moo le kumakaŋ kiliŋ doroŋ taa i ka a bula jee, wo ka a tara a ka kumakaŋ wuli kiliŋ ne fo. Daamiŋ diyaata ite ye, i ka wo doroŋ bula jee, i si moo doolu konto filindi, i si hakkilimaalu konto filindi, i si moo siifaa bee konto filindi. Wo le ye a saabu n be bee tara la, n na kaseetoolu ka a bula a la, niŋ muŋ be a bula la radio to, i ka a bula a la, bee ka a lamoyi, bari a bee bula a la le de, i kana partindiŋ kiliŋ taa, baadiŋolu niŋ kanunteelu. N be adresser la Tuuba, n be Tuuba halifatoo kontoŋ na, muŋ mu Karamba niŋ Jaaha la halifatoo ti. N be a kontoŋ na misilimeyaa toxoyaa la, n be a kontoŋ na Association Islamique des Familles Karamba et Jaaha toxoyaa la. Ɲiŋ association mu association folofoloo ti, muŋ loota Karamba niŋ Jaaha toxoyaa la Senegali bankoo kaŋ. Association wo hayiroo ke. Wo saabu la, bii, ŋa a miira n be place kundiŋ ka kuma Karamba niŋ Jaaha la kuwo to. N na kumakaŋo keta ɲiŋ ne ti Tuuba bulundaa la. N na kumakaŋo keta ɲiŋ ne ti Tuuba Koko Darame Kunda, 2011 n na conférence to. N ko Tuuba dugoo mu horomoo dugoo le ti, wurujinteyaa dugoo le mu, kallenkeyaa dugoo le mu. Ala sukuloo be joŋo minnu ma, Ala sukuloo be joŋ kendoo minnu ma, wolu le ka ɲogoŋ kili taa sisi Tuuba saatee kono. Horomoo dugoo, buɲaa dugoo. Wo horomoo haa kanta. Wo be waajibiyaariŋ horomantaŋo faŋo ye, ka Tuuba horoma kanta. Tuuba horoma kantoo, Wo mu bee misilimeyaa horoma kanto le ti. Baa Tuubaa dugoo a ha misilimeyaa la horoma kanto. N na kumakaŋo keta ɲiŋ ti ko Tuubaa, moo kana i laa bituguŋ i wuluwo kaŋ. Moo kana wuluuɲaa faasaa. Moo kana wuluuɲaa faasaa, bari moo ka tooɲaa dulaa faasaa. Karambayankoo kana karambayankoo faasaa bituguŋ, a ka Ala faasaa. Ala faasaa mu tooɲaa faasaa le ti. Fofana kunnankoo, a kana Fofana faasaa bituguŋ, a ka Ala faasaa, wo le mu tooɲaa faasaa ti. Jaaha habiila, doolu ko 33, doolu ko 34, doolu ko 35, doolu ko 36. Bari wo maŋ nafaa soto a to. Jaaha habiiloo bee la kafuriŋo. Moo kana habiila faasaa, bee ka tooɲaa faasaa. Bembaalu ka tooɲaa le faasaa sigoolu daamuta dulaalu to. Kabiriŋ Mali bankoo kaŋ, fo ka naa bula Senegali bankoo kaŋ, fo ka taa bula Lajine bankoo kaŋ. Wo tooɲaa le faasaabaliyaa, wo le be n sii kaŋ fitinoo to bii. Moolu be nte Seni Keba jugé la, a be laariŋ kaari le kaŋ, a be laariŋ kaari le kaŋ, wo maŋ n toora, wo maŋ silaŋ, a maŋ hami. Kuu kiliŋ ne be nte toorariŋ, wo le be n silandiŋ. Niŋ n taata yenge ka bo siloo kaŋ. Bari fitina wo fitina niŋ a be saa la, tooɲaa be saa la wo le kaŋ. Niŋ a saata tooɲaa kaŋ, ka a ɲaaɲiniŋ fanaŋ puru siniŋ a ɲogoŋolu kana ke. Baadiŋolu niŋ kanunteelu, Tuubaa toho bata tahaa. Feŋ feŋ niŋ halaaladiŋo mu i ti, niŋ hooroo mu i ti, feŋ feŋ niŋ i la patrie ka gole i ma, a bee be kasi kaŋ, a bee be toorariŋ bii. Maloo be n bee la duniyaa kono la bii. N na horomoo be wuli kaŋ, n na buɲaa horomoolu. Moolu ka a loŋ ko, n maŋ horomoo muŋ keɲaa loŋ, n maŋ a ɲaaɲiniŋ, ntelu faŋo tanteŋ, ŋa ɲiŋ horomoo tara le, a be jee. Faalu aniŋ bembaalu, bembaa ɲimmaalu le ka horomoo ɲiŋ tobeŋ, i ka a bula jee. N maŋ feŋ ke noo horomoo ɲiŋ kaŋ bii ka a kafu, bari bii n feleŋ be wo horomoo le wuli la. Moolu be i madaŋ kaŋ moolu ma, bee be i la kumakaŋ fo la muŋ diyaata i ye. Baadiŋolu niŋ kanunteelu, ali mu fitinoo, ali maŋ a taa la saa la. Ali maŋ a taa la saa la, ali la kiilaa baa horomoo niŋ a barkoo to. Horomoo dingiraa ɲiŋ to. Ali maŋ a taa la saa la duniyaa fanaŋ kono la. Fitinoo malalaalu, ali maŋ i la kori la. Moolu maŋ ɲoŋ fahaamu, ali maŋ i ka ɲoŋ fahaamu. Baadiŋolu niŋ kanunteelu, fitinoo nte hayira ti. Fitinoo mu masiiboo le ti. Feŋ feŋ keta ɲiŋ fitinoo saaboo ti, bii m be fitinoo kono la. Bari wallahi, billahi, tallahi, ŋa n kali Ala la, keebaa ɲinnu, fo niŋ i la sigoo keta faniyaa le kaŋ, niŋ a keta tooɲaa kaŋ ne ti, hadamadiŋo muŋ keta ɲiŋ saaboo ti, a be a je la le. Moolu fanaŋ maŋ lafi fitinoo ɲiŋ ka baŋ, wo keta Karambayaŋ ti, a keta Jaahaŋ ti, a keta Fofana ti, a keta faa kundaa ti, a keta bembaa kundaa ti, a keta diŋ kundaa ti, a keta kanuntee kundaa ti, a keta sigiɲoo kundaa ti. Feŋ feŋ be ɲiŋ fitinoo mala la, i be a je la le. Niŋ ite faŋo maŋ a je, i diŋ si a je, walla i tooboo si a je. Parce que ɲiŋ sigoo ɲiŋ, Ala le ka ɲiŋ sigoo ɲiŋ tobeŋ. Daliili jee be n bulu a kuwo kono la. Fitinoo ɲiŋ buladiŋo. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa siiboo ke, n si naa sifa. Moo maŋ a ke de, nte Seni Keba faŋo le ka a ke. Baadiŋolu niŋ kanunteelu, n na kumakaŋo, a janfata. Wo diyaata n ye. Bari n ko ali ŋa fata ka moolu bula keloo kono, minnu nte keloo kono. N bi naa la ali ye n tuguŋ misaaloo ɲiŋ kono la. Misaaloo muŋ ye a loŋ ko a be lenkenebariŋ. Muŋ mu tooɲaa siloo ti. Baadiŋolu niŋ kanunteelu, niŋ muŋ naata doroŋ i si i sigi ka tenkuŋ. Ali be filimaasoo ɲiŋ je la. Keebaalu kabiriŋ i benta. Bii, n be a yita la alu la. Ɲiŋ ne mu Jaahaa ti. Ɲiŋ ne mu Jaahaa ti, a fele ŋa a la, n ko Qabailu Jahawiya. Les familles de Jaaha. Bari ɲiŋ be laariŋ en pluriel. Jaaha. Ɲiŋ bee le mu Jaaha ti. Kontonjolu bi jaŋ. Fofanaalu bi jaŋ. Suwaareelu bi jaŋ. Daraamoolu bi jaŋ. Kabaalu bi jaŋ. Susokoolu bi jaŋ. Saahoolu bi jaŋ. Saawaneelu bi jaŋ. Haydaraalu bi jaŋ. Kontoŋ 13 niŋ feŋo ɲiŋ, a bee bi jaŋ. Wo le la dendiŋo mu Jaahaa ti. Niŋ i be kontoŋ kiliŋ kili la jaŋ wo to, niŋ i be kontoŋ kiliŋ kili la, a fo Fofana Jaha. I ka a fo Darami Jaha. I ka a fo Ture Jaha. I ka a fo Girasi Jaha. I ka a fo Jabi Gasamma Jaha. I ka a fo Kamara Jaha. I ka a fo Juware Jaha. I ka a fo Jawune Jaha. Ɲinnu bee la dendiŋo, i ko wo le Njahaŋolu. Ɲinnu bee la dendiŋo, wo le mu Jahaŋo ti. Mennu kontoŋ kiliŋ ne bo la jaŋ, mennu Sawane le bo la jaŋ, ka a fo ko ɲiŋ te Jaha ti. Kontoŋ, ɲiŋ bee la dendiŋo, kontoŋ 30 niŋ feŋ dendiŋo, i ko wo le ko Jahaŋolu. Karambayaŋolu, Gasammolu, Fakundaŋolu. Feŋ feŋ niŋ i ka a Jaabi Gasamma, wo bee be Jaha le kono la. Bari Jaha ɲiŋ naata to talaa le tuguŋ. Bee niŋ i kontoŋ. Wo kontoŋolu wo le ka n talaa. Bari a maŋ ke ko Fofana, Ture, Kamara, ko wolu le mu Jaha ti. Karamba toboolu, wolu maŋ ke Jaha ti, waraŋ Gasammolu maŋ ke Jaha ti, wo nte. Ɲiŋ bee mu Jaha le ti. Karamba Tuuba mu Jaha le ti. A keta Jaha la alifaa ti. A la bunkonoolu la alifaa, wo daamutata ate diŋolu le la. Karamba keta Jaha le la alifaa ti. Jaha bee la alifaayaa taa, i ye a duŋ Karamba Tuuba bulu la. Woto Jaha le mu. Woto, Ture kundaŋo kana kiliroo ke, ko a niŋ Sawane kundaŋo le be ɲogoŋ na, ko bee ka a laa ate kaŋ, ko ate le mu Jaha ti. Non. Wo nte. N bee le be Jaha kono la. Baadiŋolu niŋ kanunteelu, niŋ i ye a je n saagita misaaloo ɲiŋ kaŋ, ka a yitandi ko, Jahaŋolu, Jahaŋo mu sii muŋ ti, kontoŋ 30 niŋ feŋ na. Wolu la dendiŋo wo le mu Jaha ti. Doo kana kiliroo ke doo ma, ko ntelu le mu Jaha ti, ŋa doolu kele. Daramoolu kana a fo ko ntelu le mu Jaha ti, ŋa Tureelu kele. Jaaboolu kana a fo ntelu le mu Jaha ti, ŋa doolu kele. N kana wolu siifaalu ke. Parce que n bee be Jaha habiiloo le kono la. Baadiŋolu niŋ kanunteelu, ŋa a miira ɲiŋ parti ɲiŋ, ɲiŋ bata geeyaa. N be naa la misaaloo doo fanaŋ yitandi la tuguŋ. Salimu Karamba Tuuba niŋ a la Jaha, i naata kontoŋo ɲinnu talaa fanaŋ, ka a ke Jaha kalimaa naani ti. Ka a ke groupe naani ti. Munnu fanaŋ be dendiŋ, a ka miŋ tolu fanaŋ mu habiiloo le ti. Pour muŋ se n na sigiɲogoyaa diyaa. Pour Karambayaŋo kana hakkiliŋo tara Ture kundaŋolu kono la. Pour Ture kundaŋo kana hakkiliŋo tara Sawanelu kono la. A ka wuli wo ɲinnu cokkiŋ cokkiŋ wo alihaaloo wo le kaŋ. Ɲiŋ kontoŋo ɲinnu, munnu bee be jaŋ teŋ, a naata a talaa tuguŋ. A ka a ke habiila baa naani ti. Habiila baa naani. Ko Jaha bulu naano. Jaha kalimaa naano. Ɲiŋ Jaha kalimaa naano ɲiŋ, taamansee joŋ be ɲiŋ na? Karamba Tuuba ka ɲiŋ taamansee tara le duniyaa kono la. A faa Muhammadu Fatima ka a tara duniyaa kono la. A bemba Ture Foode ka a tara duniyaa kono la. A bemba Muhammadul Waliyu, wo diŋ Umarulu, wo diŋ Umaru, wo diŋ Mama Sambulu, Yusufa lo, Yusufa diŋ Mama Sambu. Kabiriŋ Jaasaate to, Jaha kalimaa naano ɲiŋ, a to sigita. Wo niŋ Karamba Tuuba teema sanji 400, sanji 607 kuwolu le mu ko. Dimbe to, i bembaalu la kuwolu, i si a kuta kutayandi le. Iyo. Musu naani le sotota Jaha kono la. Ɲiŋ musu naanoo ɲiŋ, i ka dimbetoo muŋ soto, haa, musoo da, dimbetoo danda siriŋ ne mu. I naalu bee naha kiliŋ faha kiliŋ. Jaha le Suware wuluu naŋ. Hari Muhammadu Fofana wuluu naŋ. Mahamudu Darame Ba wuluu naŋ. Tulla Fodiga wuluu naŋ. Ɲiŋ dimbaa naanoo ɲiŋ wuluu naŋ, i wuluu naŋ le bee na hakiliŋ fo hakiliŋ. I ka Jaha bulu naanoo sigi ɲiŋ le ma. Ko n sonta. Musoo ɲiŋ bata diŋolu soto tuuraalu. Wo le ma yelema yelemanta. Karamba Tuuba dunta Tuuba. Kontoŋo ɲiŋ bee kafuta jee. A naata haabiiloo ɲiŋ taa ka a talaa, a ka a ke bulu naani ti. Wo bulu naanoo ka moxoolu deŋ, ka ali ke na hakiliŋ ti. Ko ka ɲoŋ na kuwolu ka biisi a la, ka loo ɲoŋ na kuwo la misilimiyaa tobeŋo kaŋ, jaamiwo hidimandoo ye, misiroo hidimandoo ye, wuluɲooyaa faasaa ye. Wo haabiiloo sunjiyo, a ka muŋ le deŋ sunjuu niŋ sunjuu la. Ate jaaboolu, karamaayaŋolu. Wolu niŋ jonu denta buŋo la jaŋ? Kiliŋo ɲiŋ, numéro 1 ɲiŋ. Karambaaya. Wo niŋ Suware kunda. Wolu mu buŋ kiliŋ ti. Ka taa bula Kaba kunda. Ka taa bula Daraamu kunda. Ka taa bula Silla kunda. Ka taa bula Fadiga kunda. Ka taa bula Tuure kunda. Ka taa bula Saaho kunda. Ka taa bula Sawaane kunda. Ka taa bula Daabo kunda. Ka taa bula Jikine kunda. Kontoŋ 11, a ko atelu bata ke na hakiliŋ fo hakiliŋ ti. Na hakiliŋ fo hakiliŋ. Wo le mu ɲiŋ ti. Niŋ ɲiŋ kono la, niŋ karambaayaŋo niŋ gasammoo ɲiŋ be futuu la. Niŋ karambaa haabiiloo kuraata i la kuwo fo la. I be naa la Sawaane, Suware kunda, Kaba kunda, wolu le foloo be laloŋ na. Niŋ i kuraata ka naa haabiila doo ɲiŋ na. I maŋ a je, jaahaŋolu ka i la wuloolu tobeŋ. Ka dulaalu bee tafuŋ tafuŋ. Ko wuluwo ɲiŋ na ka bambaŋ, ko a kana kuntu. I la haabiiloo la wuluu ye a koolaa. I faadiŋolu la sunju kiliŋ ye a koolaa. I naata wuluu diŋ, i naata sigiɲooyaa sunjuyo fanaŋ, i ka wo fanaŋ tobeŋ i dammaŋolu teema. I ka wo fanaŋ tobeŋ i dammaŋolu teema. Jonu mu haabiila fulanjaŋo ti? A ka mulu deŋ tuguŋ? Ala la saha. Kayirabaaya. Silla Komba le la haabiiloo moxoolu. Ɲilu diŋ Maama Sambu dinkee, i ka a fo miŋ ye Abdullahi. Wo toboolu. Fo ka naa bula Silla Komba le le, ko ŋa a fo ɲaamiŋ. Wo Silla Komba le, wo le ka kee soto i ka a fo miŋ ye Muhammadu Sire. Wo Muhammadu Sire wo, wo le ka Ibrahima soto. Wo le ka Abdullahi soto, i ka a fo miŋ ye Ɲaatu Foode. Wolu fuloolu mu na hakiliŋ fo hakiliŋ ne ti. Waliyaa buŋo, wurujinteyaa buŋo, dawuloo buŋo, makaamoo buŋo. A ka wolu deŋ. Ɲiŋ Kayirabaaya buŋo ɲiŋ. N faa Kayiraba niŋ Muhammadu Batuulu. Wolu mu na hakiliŋ fo hakiliŋ ti. Muhammadu Batuulu, wo le ka Karanjaamiŋ baa soto. Karanjaamiŋ, wo le ka Karaŋ Sambulaaminu soto, ka Karaŋ Dembo soto, munnu malata Gambiya bankoo kaŋ. I toboolu be duniyaa kono la. Jaahaŋa buŋ ti jee, wurujinteyaa maŋ bo dingiraa muŋ to. Wo Kayirabaaya buŋo, aniŋ Ɲaatu Foodeyaa buŋo, aniŋ Koro Bakariyaa buŋo, aniŋ Taagaayaa buŋo, aniŋ Foode Jeeneyaa buŋo, aniŋ Kankaŋ Foodeyaa buŋo, aniŋ Daadeyaa buŋo, wolu denta. Bari jaŋ i maŋ a je, Kayirabaaya ɲiŋ Gasama le mu de. Bari a niŋ Karambaayaŋolu nte buŋ kiliŋ to jaŋ. Kankaŋ Foode ɲiŋ, wo fanaŋ niŋ Karambaayaŋolu nte jaŋ de. Wolu niŋ haabiiloo deŋ sunjiyo, haabiiloo la deŋo sunjiyo. Wolu fele jaŋ, Kayiraba niŋ Ɲaatu Foodeyaa niŋ Kode Borokayaŋolu tarata jaŋ. Karambaa haabiiloolu bi jaŋ, ɲinnu fanaŋ taalu bi jaŋ. Niŋ n bota haabiiloo sabanjaŋo, Karambaa ka mulu sigi. Fofana Girasi. Aniŋ Siise kundaŋolu. Aniŋ Jawara kundaŋolu. Aniŋ Kamara kundaŋolu. Aniŋ Dumbuya kundaŋolu. Aniŋ Nooba kundaŋolu. Wolu keta haabiiloo sunjiyo ti, wolu le fanaŋ be sigiriŋ baadiŋyaa sunjiyo kaŋ. Niŋ n bota wo to, buŋ naaninjaŋo, a ka jonu deŋ, wo le mu Baajo kundaa ti. Aniŋ Fofana kundaa, aniŋ Kebe kundaa, aniŋ Dansoxo kundaa, aniŋ Minte kundaa, aniŋ Danfaxa kundaa, aniŋ Tamanate kundaa, aniŋ Jahabi kundaa, aniŋ Mansariŋ kundaa. wolu fanaŋ moxo sayi. Ɲiŋ ne fanaŋ be dendiŋ buŋo la. Ɲiŋ bee la dendiŋo sileŋ. I ko wolu le ko Jaaha. Parce que n be fitinoo doolu mala la histoire lombaliyaa la. N be naa la kumoo ɲiŋ bee tooɲaa kaŋ niŋ Ala niŋ a la kiilaa sonta. N be a bee tooɲaa kiliŋ kiliŋ naati la. Bari fo bee ye i faŋ loŋ foloo, bee ye i sigiɲaa loŋ, bee ye i keɲaa loŋ, bee ye i la hakkiloo la yaraa, bee hakkilito wo la sileŋ. N si naa bula problemoo ɲiŋ dadaa ɲaa faŋo fanaŋ. Xabiiloolu sigiɲaa fele. Wo to jaŋ, xabiila kiliŋ ne be ɲoxoŋ na ɲiŋ xabiiloolu bee kono la. Niŋ xabiila muŋ taata i daa bula jee, niŋ i xa montooro muŋ soto, i faŋo le ye a sii i faŋ ma de. Niŋ i xa xabiila muŋ kili ko i kana i daa bula jaaboolu la sonkoo to, i baŋ. Kana i daa bula jee de. Parce que i be daakuŋo le janjandi la. Aduŋ maŋ lafi keloo ɲiŋ daakuŋo xa janjaŋ. N lafita daakuŋo ɲiŋ xa daŋ dingiraa to a be daamiŋ, fo n si a tobeŋ noo. Niŋ muŋ taata i faŋ bula jee, i xa montooro muŋ soto jee, i faŋo le ye wo le ɲini. Ala a tu xabiiloo ɲiŋ ma tuŋ. A be beŋ na le wo. N be sii la beŋo bundaa ma. Parce que tooɲaa fusi a bee be fo la le niŋ Ala niŋ a la kiilaa sonta. Niŋ n tambita misaaloo ɲiŋ ma, n be misaaloo muŋ doo yita la ali la jaŋ tukuŋ, wo le mu ɲiŋ ti. Baadiŋolu aniŋ kanunteelu, ɲiŋ misaaloo ɲiŋ kono la jaŋ, ali be a tara la n ko Seydina Umaru, n ko alayhi salatu, jaddu xabiilatu ahlul Gasama Kunda. Jaŋ Gasamoolu doroŋ ne bi jaŋ. Baadiŋolu niŋ kanunteelu, ali si ɲiŋ parti ɲiŋ fanaŋ lamoyi kendeke, a xa munafaŋo soto. Parce que janniŋ moo ye i faŋ bula keloo kono, sini kuŋo xa naa tu a to, i si a ɲaaɲini de. Kele baalu le tambita. Kele baalu le tambita duniyaa ɲiŋ kono la. I banta. Ali le kiilaa tiloo, janniŋ wo xa sii, keloolu tambita le de. Jaŋ, tubaaboolu xa kele baa le ke, guerre mondiale, bari a tambita de. Bii i be i buloo dii la ɲoxoŋ na, i la moxoyaalu be ɲoxoŋ to. Ntelu la ɲiŋ keloo maŋ wolu sii de. Niŋ muŋ be duŋ na a to, i si i hakkili tu de. I kana taxamansee jawu bula i faŋ na jee. Sini i xa naa je beŋo xa ke, i xa malu, moolu ye ite ke naafigoo ti. I si i hakkili tu i kebaaroo to, i kumaɲaa to. I be muŋ fo la xabiila fuloo minnu teema. Niŋ i be muŋ fo la, a xa ke tobendiroo ti, sini i si i kuŋo kototaa noo muŋ na, Ala yaa. Moxoolu ye a nteŋ ko, parce que moo i be fusi ke la bii, hadamadiŋo, wo le ye jagoo, wo daa bula, niŋ i be Ala le ɲiniŋ na. Bii n be kuma la, parce que kuwo ɲiŋ be poɲoo muŋ to, a bata halala diŋyaa maxa, a bata hoorodiŋyaa maxa, a bata londoo maxa, a bata hinnoo maxa. Jaahangoolu be yeloo le bo la ɲoxoŋ ma. Jaahangoolu be ɲoŋ soxo kaŋ muroo la. Jaahangoolu be ɲoŋ buŋ na beroo la. Jaahangoolu mulu ye i faŋ mara kabiriŋ kunuŋ. Bembaalu ko, ko ntelu be n bori la tubaaboolu ma. Ko n maŋ lafi duniyaa mansoo ɲinnu ŋa bula i hakkoo daa. Ko n be Ala le ɲiniŋ na, i taata i sii wula baa ɲiŋ kono la. Ko n kana, ko misilimeyaa sariŋo aniŋ hinnoo ko ha ntelu mara. I ko ŋa n faŋ dii hinnoo la, ŋa n faŋ dii Ala la, ŋa n faŋ dii misilimeyaa la, ŋa n faŋ dii tooɲaa la, ŋa n faŋ dii sigiɲoxoɲaa ɲimmaa la, kanunteyaa ɲimmaa. Wo le xa n sii dinkoo ɲiŋ kono la jaŋ, Tuubaa konkoo ɲiŋ kono la jaŋ. Bii, munnu maŋ horomoo faŋo laa noo i faŋolu ma. Munnu la horomoo maŋ kuu sii itelu faŋo ma, aniŋ tiga kese kiliŋo la yaraa la. Munnu maŋ i faŋ nafaa noo duniyaa kono la, muŋ maŋ wolu sii noo, bari ntelu wuli kiliŋ maŋ wolu sii. N be wo horomoo le tiɲaa kaŋ bii. Bii, Tuubaa saatee kono la, communautaireolu bi jee, polisiyelu bi jee. Bii kalifatu nte maraliŋ Tuubaa la. Bii londoo nte maraliŋ Tuubaa la. Bii hinnoo nte maraliŋ Tuubaa la. Kuuloo nte maraliŋ Tuubaa la bii de. Bii, duniyaa mara mansoolu le be maraliŋ Tuubaa la. Way, niŋ i nindita i faŋ ma, niŋ i ye i faŋ nakari, moo le si i mara, muŋ maŋ kaŋ i mara la. Buɲaa horomoo bata bo Tuubaa kaŋ. Ali be a kata kaŋ de. Bari Tuubaa la horomoo be naa la tu la le. Ɲiŋ horomoo boo la duŋ si naa wolu fanaŋ je. Kuu siyamaŋ ne keta duniyaa ɲiŋ kono la de. Baadiŋolu niŋ kanunteelu, niŋ niŋ tooroo be ɲiŋ kumoo ɲiŋ fo la, Ala la haaloo. Baadiŋolu niŋ kanunteelu, jaaboolu fele. Jaŋ, Seydina Umaru, ɲiŋ mu taarikoo le ti muŋ be safeeriŋ. A saata, a maŋ sahaa, bari ŋa a fo, i hankara le teŋ. N be wo le fanaŋ sifa la, muŋ be safeeriŋ. Londoo ɲiŋ mu jaahaŋolu la londoolu le ti. Bembaalu tambinoolu le muŋ taara, a maŋ ɲiŋ safee de. Kitaaboo be mulu kaŋ, n faalu, n bembaalu, wolu le ka kitaaboo ɲiŋ ke. Kitaaboo sahariŋo, wo le mu ɲiŋ ti. Wo maŋ siyaa Afiriki de. Mulu si sigi ka i la histoire sifa teŋ, jaahaŋayaa le haa soto. Wo jaahaŋayaa, londoo muŋ haa wurugi nte yandi, aniŋ kuuloŋ, aniŋ kalamutoo, n ɲinata wo ko. Bii, n ko n be a wurugi nte la kodoo niŋ n na karoo niŋ faniyaa la. Faniyaa kafoo, a maŋ siiboo moo la kono la teŋ. N be Halifa Sow tara la Tuubaa haa kaŋ na bo a la responsabilité yaa ma. Ala le haa sindi jee. Ala le hii ke halifatoo ɲiŋ ti, ko i haa ke jaahaa la halifatoo ti. Duniyaa bee tuloo be looriŋ i la. I la dimbaayaalu bata bula ɲogoŋ na duniyaa kono la. Message ɲiŋ, c'est important. Aniŋ bii teema n be i la bangee kaŋ meŋ, n bee be ite le ko. Ala le haa laa wo ɲaama. N be sukulariŋ i ka bangee ke kuwo ɲiŋ to. Message ɲiŋ be lancer la en tant que président de l'Association islamique de famille Karamba et Diakha. Halifatoo, i ka bangee ke fitinoo ɲiŋ na kuwo to. Muŋ be i la intention ti ŋa a loŋ. Fo duniyaa si a loŋ. Parce que muŋ bee be kuma la, wolu la kumoo nte duŋ kaŋ moxolu ma, bari ite muŋ be kuwo ɲiŋ responsabilité to, niŋ i kumata moolu be i la kumoo moyi la le. Halifatoo, fo i haa bangee kuwo ɲiŋ to. Moolu hii la kumakaŋo moyi. Fo muŋ si a ke fitinoo ɲiŋ haa saa. N hakilimaa le bulata ɲoŋ na, kanuntelu le bulata ɲoŋ na. Wara i la porte-parole, i faŋo be muŋ yaamari la, haa kuma i toxoyaa la Lajine bankoo kaŋ, haa simma Faransi jaŋ. N be suulariŋ wo le la. N hakilimaa le bulata ɲoŋ na, kanuntelu le bulata ɲoŋ na. Niŋ i ka a je bee be kuma la, bee be i taa fo la. Niŋ i ka jaŋ muta, niŋ wo kumata ŋa doo muta, niŋ wo kumata ŋa doo bula ŋa doo muta. N bata konto fili. Bee konto filita. I be moo kendoolu la kumoo muta kaŋ. I be naafigoolu taa muta kaŋ. I be kulombaloolu taa muta kaŋ. I be jaahiloolu taa muta kaŋ. Muŋ be lafiriŋ Tuubaa ka to fara, i be wolu fanaŋ taa muta kaŋ. Feŋ feŋ kumata ko jaahaa le kumata Karamba. Aduŋ Ala Taala haŋ karafa ɲogoŋ ma le. Ala haŋ karafa ɲogoŋ ma le de. Ala le hoo ke. I be palaasoo muŋ to, Ala le haa dii la. Woto ɲiŋ kuu sifaa to, n bee be lafiriŋ ite le haa kuma. Niŋ i kumata, n bee be i la kumoo moyi la le. N lafita kelebaŋo kumoo la, parce que ŋa a loŋ taamala le nte ti. Halifatoo muŋ be Tuubaa, ŋa a tara le jee. A ka la bangee ke teŋ ɲiŋ ne. Ko niŋ a naata Tuubaa tobeŋ kaŋo le ma, Ala Taala haa deema. A ka a loŋ, niŋ a naata Tuubaa tiɲaa kaŋo le ma, ka a loŋ wo saagi la a ma. Keebaa ɲiŋ na bangee keta wo le ti. Aduŋ alhamdulillahi rabbil alamina. Bii, jaahaŋoo be daa wo daa, ite le mu a bee la alifaa ti. N be mulu kumakaŋo mee la, wolu nteŋ. Non, halifatulu nteŋ. N lafita i la bangee la. I la bangee haa ke ɲiŋ saafunoo ti. I la bangee haa ke ɲiŋ njaaralaŋ ti. I la bangee Ala hii sindi. A haa mahaamoo muŋ karafa i ma. I ka wo bangee ɲaa ke ɲiŋ. I ka wo bangee ɲaa ke. Jaahaa be nte fitinoo ɲiŋ kono la. Karambaayaa be nte a kono la. Fitinoo ɲiŋ, karambaayankoolu niŋ ali bolota, a maŋ diyaa alu la. Faakundankoolu niŋ ali bolota, a maŋ diyaa alu la. Kasaaroo bata semboo soto, ka siyaa boloxoo ti. Boloxoo maŋ moxoo nafaa luŋo doo. Fitinoo tuwo jee, wo le hii nafaa boloxoo ti. Degaa semboo warata boloxoo ma, yeloo bota moxoo jaatoo to. N be boloxo joŋ ɲiniŋ na? Jaaboolu dammoolu be ɲogoŋ na. Moo kana kunna wuloo ɲiniŋ keloo ɲiŋ kono la, ko nte bii, ko nte mu karambaŋoo le ti, n seewata, n bata boloxo faakundankoolu ma. Waraŋ faakundankoolu haa fo ko n bata seewa, n bata boloxo karambaŋoolu ma. Ka wo ku. Sentaani be a maari ko sonno meto. I miira i bembaalu kafuta ɲaamiŋ. I bembaa kafuɲaalu ɲiniŋ. Wolu kafuta soobeyaa joŋ kaŋ, wolu kafuta hinna joŋ kaŋ, wolu kafuta buɲaa joŋ kaŋ, ite wuluuta kunuŋ. I maŋ sanji 60 baluu Tuubaa kono le, k'i be a tee la, mulu baluuta kabiriŋ sanji 200 Tuubaa koomanto le maŋ a tee. Ite le naa saayiŋ, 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 saayiŋ ka wo kuu. A maŋ kinikinita baake. Ɲiŋ messageo ɲiŋ, n lafita kalifatoo ka kuma. Bii i be duniyaa daa wo daa, i la kumakaŋo si sii le. N be moolu la kumakaŋo meŋ kaŋ Touba radio to, Faransi jaŋ, woto kalifatoo ka bange. A ka bange, ŋaaloo muŋ be mutariŋ. Ala ka wo juloo karafa ite le ma. Ite le be wo kumoo fanaŋ fo la. Ite le mu wo folaa ti. Niŋ keloo kaŋ ka continuer, i ka a fo moo le ye keloo ka ke. Niŋ keloo duŋ kaŋ ka baŋ, i ka a fo moo le ye keloo ka baŋ ɲaameŋ. N lafita ɲiŋ kumakaŋo le la. I loo dulaa le mu. Ɲiŋ messageo be taa la kalifatoolu ma. Ɲiŋ messageo be sii la Tuubaa Bulundaa la keebaa wooroo ma. Ɲiŋ messageo be sii la Tuubaa Bulundaa keebaa 12 ma. Ɲiŋ messageo be sii la Karambaayaa aniŋ Jaahaa bee ma, aniŋ misilimoo muumee bee ma. N bata Konto Filiko, baadiŋolu niŋ kanunteelu. Ɲiŋ bundaa ɲiŋ, n be muŋ yita la, kumoo ɲiŋ koolaa. Kumalaa siyaata, i ko niŋ responsabilité nte Tuubaa la. Doolu be i la londoo to yita kaŋ keloo ɲiŋ kono la. Doolu be i hakkiloo yita la keloo ɲiŋ kono la. Doolu be taama la keloo ɲiŋ kono la. Doolu be sigi la i la buŋo kono la, i be YouTube niŋ maxa la, i be kumalu fo la. Keleɲoo ko doolu wolu ka dimi, wara i ka doolu ladimi. Ite le be laariŋ kaari kaŋ. Ite le be laariŋ kaari kaŋ. Ite le be laariŋ kaari kaŋ. Moo munnu maŋ i faŋ kiiti noo faŋ, wolu si loo noo ko i be Tuubaa kiiti noo la. Tuuraa munnu tambita Tuubaa. Wo jaahangoolu, wurujinteyaa jaahangoolu. Ali n kana kuŋo bo. Tuubaa tambita le, bee ka Tuubaa kuwo fo. Tuubaa tambita le wo ma. Bii nte le be lafiriŋ kalifatoo la bange le la. Wa kuwo bata sii wo le ma. Moolu be i bulu duniyaa kono la. Ɲiŋ bee koolaa, ŋa naa Kaabila 30 niŋ feŋo ɲiŋ je tugun ŋa baara ŋa.